He hītori pōuri kerekere, he hītori i iri nei ki te ngākau o te motu hei ngaringariātanga. I tae ā-tinana atu te Karauna ki te papakāinga o Parihaka i Taranaki i te rā nei, ki te whakapāha, ki te tuku pūtea paremata hoki mō te kino o te mahi a ngā hōia o te Karauna i pāhua rā i te iwi noho rangimārie, tāne mai, wāhine mai, tamariki mai, 136 tau ki muri. Kia tahuri ake tātou ki te pūrongo a Eruera Rerekura. E waitohu ana ngā uri o Pariaka me te Karauna i te Kawenata Whakatairite. Kia ea rā ngā mamaetanga o ngā tau maha kua huri ake nei. Nō reira ko te rā nei, ko tōna tikanga nui kia hohou ai te rongo i waenganui i a Pariaka me te Karauna, Kia ahu whakamua te iwi o Pariaka nei. I te tau 1881 i urutomo ia ai te kāinga o Pariaka e te Karauna, 1,600 te tokomaha o ngā ōia. I tautohia e Pariaka ngā kaupapa muru whenua a te Karauna i runga i te rangimārie. Ko te whakautu a te Karauna, ko te urutomo. Nō te rangi nei ka oki mai te Karauna ki Pariaka, engari i tēnei rā, kāore ia i te mau pū, kei te mau kē i te rongo. In the past the Crown felt threatened by that vision and sought to undermine it. Today the Crown comes to Parihaka to make a contribution to the fulfilment of that vision. And I acknowledge that Parihaka has waited a long time for this day. Tui atu i te whakapāha ōkawa, ka tukuna atu e te Karauna he 9 miriona tāra ki ngā uri whai pānga o Parihaka hei pūtea kāwanatanga. Ko te tīmatatanga tēnei. Tuatahi ake, ko te whakapāhatanga o te Karauna, ko tōna aro ki a Parihaka, ki ngā iwi o Taranaki, ā, ka rua, ana, kei reira anō hoki ētahi uruuru, ā, hei āpai ake ētahi o ngā kaupapa engari ko te tīmatatanga tēnei, kia mana ai a Parihaka i roto i tēnei āhuatanga ana i te rangi nei, ana, kua tae mai ngā iwi o Taranaki, kua tae mai ngā iwi o te motu nei ki te whakarangatira i tēnei o ngā rā. Ka whakapau ia taua pūtea hei whakaū i te anganga o te kāinga nei. Engari, ka noho tonu a Pariaka hei raukura o te wawai rongomau. Eruera Rerekura, Te Karere.